basa. Nuan endang hakim ti lurus. Nuan ngabas runding tetiap ati kami mensia Tuhan enggau ati kami. Lalu merika kami ati ti ngasika Nuan awakka kami semampai nitihka ajar Nuan. Lalu semua puji basa enggau mulia ke pagi tu Tuhan kami nunjuk ngagai Nuan Apai. Terima kasih Apai, terima kasih Jesus. Kami minta sampi kami tu Tuhan di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Shalom. Selamat pagi. Sekali lagi kita oleh begulai taja pan enda dalam batang tubuh tang kitai ulih begulai ngena secara online tu neh. Puji Tuhan. Sehari tu iya nya Hari Minggu Triniti ke 16 lalu mega beserimbai enggau Diocesan Mission Sunday neh. Nyadi tema kitai ke minggu tu iya nya pemesai pemaruh ati. Kitai belabuh enggau servis sembiang kitai ke pagi tu enggau belemati ke ayat ti diambi ari Injil iya nya Mark semilan ayat 35 ti munyi tu, Jesus duduk lalu ngangauka sida 12, lalu bejaku ngagai sida, Barang sapa keran deka nyadi dulu, enda tau enda nyadi dudi ari semua, lalu nyadi pemela ke semua. Tuhan enggau kita, lalu sama enggau nuan mega. Diatu kitai ngenjukka sampi penuchi kitai lalu sama-sama kitai nyebut sampi tu, Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan. Ngambi kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau Roh Kudus, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti madu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuan kitai. Amen. Diatu kitai ngenjukka sampi ke udah diletakka mengitu ngagai Tuhan. Sama-sama kitai besampi. Tuhan ti pemadu bekuasa. ti ngangau eklisia Nuan nyadika saksi ti ngayanka Nuan bisi dalam Kristus, lalu mai mensia bebaik enggau Nuan. Saup kami nusui Berita Manah pasal pengerindu Nuan. Awakka semua mensia ti ninga nya tau tetarit ati ngagai Nuan, ulih iya ti diangkat atas regang, lalu megai perintah enggau Nuan, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, datai ke belama-lama iya. Amen. O Tuhan, kami mega minta Nuan, enggau pengasih, mendingka sampi nembiak Nuan ti ngangauka Nuan, lalu asuh sida ngelala sereta nemu utai ti patut dikereja sida, lalu bisi mega ngembuan pengasih enggau kuasa kena ngereja semua utai nya enggau penetap ati, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, ari diatu, datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu minta kitai semua bediri. Kitai ninga ke bacha Injil ti diambi ari Injil Saint Mark bagi semilan ayat 30 ngagai 37. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Sida lalu mupuk ari endur nya, lalu bejalai nengah menua Galili. Jesus enggai masuk Jesus enda ngasuh orang nemu endur alai iya, laban iya benung ngajar murid iya. Ku iya bejaku ngagai sida, Anak Mensia deka diserahka ngagai jari mensia, lalu sida deka munuh iya. Lalu tiga hari udah bekau nya, iya deka angkat idup baru. Tang sida enda meretika utai ti ku iya, lalu sida takut nanya iya. Udah nya sida datai di Kapernaum. Lebuh iya udah datai di rumah, iya lalu nanya sida, Nama utai ti dikelikuhka kita di rantau jalai tadi? Tang sida enda bemunyi, laban lebuh sida di rantau jalai, sida udah bekelikuhka enggau pangan diri, sapa ke pemadu besai. Jesus duduk, lalu ngangauka sida 12, lalu bejaku ngagai sida, Barang sapa keran deka nyadi dulu, enda tau enda nyadi dudi ari semua, lalu nyadi pembela ke semua. Iya lalu ngambi siku anak mit, lalu ngengkahka anak mit nya ba tengah-tengah sida. Iya merap anak mit nya, lalu bejaku ngagai sida, Barang sapa nerima siku anak mit ti baka tu dalam nama Aku, nerima Aku. Lalu barang sapa nerima Aku, ukai nerima Aku, tang nerima iya ti ngirumka Aku. Tu Injil Kristus. Puji Tuhan, Tuhan kitai. Duduk semua. Tuhan Allah Taala ti pemadu bekuasa, terima kasih ke pagi tu ti endur kami ulih besembiang sereta nyembah Nuan ba hari ti chukup bemulia baka ke pagi tu. Apai saup aku bekunsi ke jaku Nuan. Tatak meh Roh Kudus Nuan ba aku lalu iring aku ngenataika jaku ti ulih ngemuliaka Nuan sereta jaku ti ulih meransang sereta nempa pengidup kami. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Shalom enggau selamat pagi. Bala menyadi ti dikerinduka Tuhan Jesus Kristus. Nyadi topik jaku ajar kitai pagi tu nya pasal pemesai ngemaruhka diri tauka pemesai reti ngemaruhka diri. Nyadi ari Injil ke dibacha kitai sehari tu. Kitai ninga bala murid Jesus ti bedau nemu reti ngemaruhka diri. Maya nya, sida bedau tuai penemu ti datai ari Allah Taala. Maya nya mega sida bedau ngembuan penemu dalam. Sida semina ngemeranka penemu mensia, ngemeranka peneka mensia, ngembuan runding mensia ti deka ngeninggika diri. Tang tu ukai reti iya kitai enda tau bekereja bebendar. Tu ukai reti kitai enda tau bepekit enggau orang. Nyadi Bup Kudus iya nadai nagang kitai ngembuan ambisyen ti tinggi. Bup Kudus mega nadai nagang kitai bekereja bebendar ngambika kitai mujur, ngambika kitai bulih nama ti manah tauka bulih pangkat ti tinggi ba tempat endur kitai bekereja. Iya ke bendar, Bup Kudus meransang kitai bekereja bebendar. Nyadi tu bisi disebut ba Kolosi bagi tiga ayat 23 ngagai 24. Ke munyi tu. Kereja semua utai enggau pengabis ati kita. Ya. Kereja semua utai enggau pengabis ati kita. Baka ke bekereja ke Tuhan, ukai ke mensia. Laban kita nemu, kita deka nerima ari Tuhan pesaka nyadika upah kita, laban kita bekereja ke Tuhan Jesus Kristus. Nyadi dalam Bup Kudus, kitai mayuh chunto ke endur orang ti arapka Tuhan diberi pangkat ti tinggi. Ambika banding, Joseph nya siku orang Hebrew ti diangkatka raja menua Ejip mangku pengawa ti tinggi. Lalu iya dichiri nyadi raja, ukai nyadi raja, nyadi gubernur. Iya megai pangkat nombor dua pemadu tinggi di menua Ejip. Nyadi tu ngayanka Bup Kudus nadai nagang kitai bulih pangkat ti tinggi. Siku agi chunto iya nya Daniel. Iya mega siku bansa Hebrew ti diau di menua Babilon. Lalu iya diangkat nyadi tuai ti merintah menua Babilon, lalu iya ngemataka orang ti pandai-pandai. Nyadi tu mega chunto. Tu mega tanda Bup Kudus Nadai nagang kitai bulih nama, bulih pangkat ti tinggi. Laban pangkat ti tinggi nya tau dikumbai kitai berekat. Iya endang berekat ti datai ari Allah Taala. Tang pangkat ti tinggi patut diulihka kitai enggau chara ti ngerinduka ati Allah Taala. Lalu iya enda tau diulihka kitai enggau chara ti muntang. Nyadi enti kitai ninga bacha kitai tadi, bala murid Jesus enda bekenya. Sida deka ngulihka penuduk di perintah Kristus enggau chara ti muntang. Maya nya sida bedau nemu. Maya nya sida agi diajar Jesus. Maya nya sida bedau ngembuan penemu dalam. Nyadi ketegal nya sida deka ngulihka nama enggau kuasa ngena chara ti muntang. Nyadi kitai ninga tadi ari Injil ke dibacha kitai, di rantau jalai sida bekelikuh enggau pangan diri pasal sapa ari sida ke pemadu besai. Maya nya sida bedau mereti pasal nama reti nyadi murid Jesus. Runding sida maya nya bedau tuai. Lalu sida ngumbai pengidup sida ki udah begulai enggau Tuhan Jesus nya chukup. Chukup dikena sida ngangkatka diri nyadi tuai. Ba runding sida, laban sida dulu agi nemu Jesus ari orang bukai, nya alai sida ngumbai diri lebih agi layak. Lebih agi layak ari orang bukai mangku pengawa ba Perintah Kristus. Nyadi munyi ke disebut aku tadi, maya nya sida agi ngembuan penemu ti nitihka penemu mensia. Tang enti kitai nitihka penemu Allah Taala, kitai enda patut mejal orang bukai. Ya, kitai enda patut mejal orang bukai nerima kitai nyadi tuai ba siti-siti gerija. Ketegal kitai ti keterubah iya enggau orang numbuhka gerija nya kelia. Pia mega di mua Allah Taala. Kitai mega enda patut ngeninggika diri ketegal kitai datai ari siti-siti tempat. Aku enda ulih madah ngagai kita aku tu datai ari Pantu, datai ari Semanggang. Lalu ketegal nya aku ngarapka semua orang bukai ke ukai ari Pantu, ukai ari Semanggang bebasa ke orang ke datai ari Pantu, datai ari Semanggang. Ukai baka nya. Nyadi kitai mega enda patut mejal orang bukai nerima kitai nyadi tuai ketegal purih sapa kitai. Kitai enda ulih madah ngagai orang, Gerija tu aki aku ke numbuh ke iya kelia laban iya lay reader, laban iya pederi, laban iya subdeacon. Kitai enggai nyadi ngena chara ti baka nya. Laban penatai enggau peturun sapa kitai nya ukai kriteria kitai ulih mangku penuduk ti tinggi dalam Perintah Allah Taala. Nyadi pulai kitai ngagai pengidup sida murid Jesus. Mula iya sida berebut. Sida berebut deka bulih pangkat ti tinggi di perintah Tuhan Jesus. Sida ngumbai perintah Jesus nya perintah ti ba dunya tu. Sida ngumbai Jesus nya Messiah ti beperang, Raja ti beperang, Raja ti deka ngalahka perintah menua Rome maya nya. Nyadi sida iya mikir, enti Jesus nya nyadi raja udah perintah menua Rome tumbang, tiap iku sida mesti mangku pengawa ti besai ba perintah Kristus. Nya utai ti dikedekaka sida. Nyadi ketegal nya sida berebutka pangkat. Lalu bekelikuh enggau pangan diri pasal sapa di antara sida ti pemadu besai. Nya kebuah, lebuh Jesus madahka diri deka diserahka ngagai jari mensia lalu dibunuh, sida enda senang ati, sida enda lantang ati. Sida enda bebunyi laban sida ngasaika penemu Jesus nya betentang enggau peneka sida. Laban ba runding sida iya, iya sida dekaka Jesus nya ngalahka perintah Rome. Tang ditu Jesus madahka iya deka dibunuh. Nyadi ba runding sida, enti Jesus dibunuh, Semua pengingin sida ti deka mangku pengawa ba Perintah Kristus deka anchur deka lebur magang. Lalu pengidup sida nadai penunga. Nyadi tu ngayanka maya nya bala murid Jesus semina angkunka diri. Sida bisi ngembuan ulterior motive lebuh sida sanggup nitihka kangau Jesus nitihka iya. Nyadi tu mega ngayanka sida bedau nemu tuju Jesus datai ke dunya tu. Nyadi udah sida badu bekelikuh. Munyi ke dibacha kitai tadi, Jesus nanya sida nama utai ti dikelikuhka sida di rantau jalai. Sida enda nyaut. Taja sida enda nyaut tang Jesus nemu nama utai ti dikelikuhka sida. Jesus nemu sida berebutka pangkat. Sida bekelikuhka sapa ti pemadu besai ba Perintah Iya. Nyadi ngena peluang nya, Jesus lalu bejaku. Jesus ngajar sida munyi tu, ku iya, Barang sapa keran deka nyadi dulu, enda tau enda nyadi dudi ari semua, lalu nyadi pembela ke semua. Aku ngulang nya baru. Barang sapa keran deka nyadi dulu, enda tau enda nyadi dudi ari semua, lalu nyadi pemela ke semua. Tu meh kriteria ari Allah Taala enti kitai deka nyadi dulu dalam perintah Iya. Iya nadai madah, Laban kita tu orang ti pengabis dulu begulai enggau aku, nya alai kita nyadi orang ti pemadu besai dalam perintah aku. Jesus nadai nyebut munyi nya. Tang ku iya orang ti keran deka dulu dalam perintah Allah Taala. Enda tau enda nyadi dulu ari semua, lalu nyadi pembela ke semua orang. Nya meh kualiti ti dikedekaka Allah Taala ke orang ti deka nyadi raban Perintah Iya. Iya begunaka orang ti baruh ati, orang ti sanggup mela orang, ukai semina angkunka pangkat, angkunka nama. Allah Taala enggai begunaka orang ti ngena chara jampat, chara shortcut, chara muntang dikena ngulihka nama, dikena ngulihka pangkat. Nyadi kualiti tu ukai semina dikedekaka Allah Taala aja. Indah ba dunya korporat tu, ba kompeni, ba opis perintah mega baka nya. Nyadi kemaya hari tu tebal agi ba dunya korporat, orang ti niki pangkat dipilih nitihka pengulih enggau penau orang nya nyadi tuai. Diatu jarang tauka nadai sekali bisi kompeni tauka department ti ngangkatka orang nyadi manager ketegal orang nya pengabis iya senior tauka orang ti pengabis lama udah bekereja ba tempat nya. Kompeni milih orang ti bisi kualiti, orang ti enda ngenyumbungka diri, ukai orang ti semina angkunka pangkat tang milih orang ti manah ulah, milih orang ti rajin bekereja, orang ti deka mela orang bukai. Tang orang ti deka ngeninggika diri. Orang ti bosi ti semina ngarapka iya dibela orang tang enggai mela orang bukai, orang ti baka nya tusah nyadi tuai ti efektif. Kebuah pia, laban orang semina nitihka padah iya ketegal orang takutka iya. Ukai ketegal orang rindu ngereja utai ti dipadahka iya. Nyadi tuai ti efektif nya tuai ti nemu nyaga ati orang. Iya meri peransang maya orang lembau, lalu iya ngangkatka orang maya orang labuh. Nyadi, orang ransing sereta rindu bekereja ke tuai ti baka tu. Tuai ti efektif nya tuai ti mela orang. Lalu ketegal nya, orang ti bekereja ke iya mega mela iya. Reti nya, pengawa ti mela orang nya resiprokal, pengawa ti balas memalas. Reti nya enti kitai mela orang, Orang mega deka mela kitai. Lalu enti kitai lembau mela orang, orang mega lembau deka mela kitai. Tang tuai ti semina begantung ba senioriti aja, nya ukai tuai ti ulih endur kitai bepanggai. Kelebih agi enti tuai nya kurang ba people management. Tauka iya tuai ti kurang ba emotional intelligence. Tauka tuai ti enda nemu nyaga ati mensia. Nyadi kemaya hari tu, kompeni ti mansang, kompeni ti progresif, kompeni ti pintar, kompeni nya enda milih orang nyadi manager ketegal orang nya udah bisi dia tauka orang nya udah lama dia. Kadang-kadang kompeni ti pintar nya sida iya ngiga orang ari luar nyadi manager. Kelebih agi enti orang ki endang udah bisi dalam dalam kompeni nya ditemu nadai layak mangku pengawa ti tinggi. Nyadi perintah Allah Taala mega baka nya. Iya enda ngira nuan enggau aku sekali ke kitai udah lama tauka enda ba gerija nya. Nya enda dikira Allah Taala. Utai ti dikira Allah Taala lebuh Iya milih kitai iya nya ati kitai. Nyadi utai ti digiga Allah Taala iya nya ati ti baruh. Nyadi Jesus empu udah ngayanka chunto ti pemadu manah pasal pemaruh ati. Lalu tu bisi disebut ba Filipi bagi dua, ayat enam ngagai lapan, ti bejaku munyi tu pasal Jesus. Taja pen Jesus nya endang Allah Taala, Tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Ku macha nya baru. Taja pen Jesus endang Allah Taala tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Tang iya ngelengkaka semua nya lalu ngaga diri nyadi ulun. Ada ngena gambal mensia. Iya ngemaruhka diri, lalu ngasi nyentukka mati, indah mati ba kayu regang. Nyadi, tu meh chunto ti diayanka Jesus ke kitai. Taja iya endang Allah Taala, iya sanggup ngemaruhka diri. Iya sanggup merinsa. Ngambika lebuh iya nyadi mensia, iya ulih mati ke dosa kitai. Lalu ulih pemati iya, iya nyelamatka kitai ari dosa. Nyadi tu meh reti jaku Jesus lebuh iya ngajar murid iya, Barang sapa keran deka nyadi dulu, enda tau enda nyadi dudi ari semua, lalu nyadi pembela ke semua. Tu mega kebuah Jesus bejaku munyi tu enti kitai macha ba Matthew 20 ayat 26 ngagai 28. Jesus meri kitai pesan ti sama, ku iya, Barang sapa deka nyadi orang ki besai ba bala kita, enda tau enda nyadi kuli semua kita. Lalu barang sapa deka dulu ba bala kita enda tau enda nyadi ulun kita. Baka Anak Mensia, iya nya baka iya empu, ki datai ukai minta diri dibela. Ya, Jesus datai ukai minta diri dibela, tang laban iya deka mela, lalu nyerahka nyawa diri kena nebus orang mayuh. Nyadi tu meh kualiti ti diayanka Jesus ngagai kitai. Iya nya kualiti ti dikedekaka Allah Taala ba kitai. Nyadi laban Jesus udah ngereja nitihka peneka Apai iya, iya udah ngemaruhka diri. Nya alai Apai iya meri tempat ti pemadu tinggi ke Jesus. Nyadi tu bisi disebut ba Filipi. Ba Filipi bagi dua ayat semilan ngagai 11. Laban Jesus udah ngemaruhka diri, nya alai Allah Taala udah ngangkatka iya tinggi. Lalu meri Jesus nama ti ari atas semua nama. Ngambika lebuh nama Jesus disebut, semua utai ti di serega, di dunya, enggau di dunya ti di baruh deka besugang magang, lalu semua dilah deka ngaku Jesus nya Tuhan, kemulia Allah Taala ti Apai. Tu meh asil. Tu meh reti pemesai reti ngemaruhka diri. Lebuh kitai ngemaruhka diri, Allah Taala deka ngeninggika kitai baka Iya ti ngeninggika Jesus. Tang enti kitai ngeninggika diri, Allah Taala deka ngemaruhka kitai. Nyadi pengidup ti enggai ngemaruhka diri nya ulih dipeda kitai ba Lucifer. Ti kitai macha Bup Kudus, Lucifer nya iya nya Sitan diatu, tang sebedau nya Lucifer tu melikat. Iya melikat ti manah gambal, ti tinggi, ti besai kuasa. Tang ketegal penyigat iya, ketegal pemanah gambal iya, ketegal kuasa iya, iya sumbung. Lalu ketegal penyumbung iya, iya deka ngalahka Allah Taala. Lalu ketegal nya, iya dibuai ari serega. Nyadi kitai patut belajar ari cherita tu. Nyadi bedau lama ti ke udah, musim Olimpik tu tadi, bisi orang nyadung siti video. Tang video tu dipelabaka aku ukai video Olimpik ke ba Tokyo. Video tu pasal orang ti belumba ba tempat bukai, sida iya belumba ba stadium. Nyadi dalam video tu bisi orang siku ti laju endar belanda. Iya dulu ari orang bukai. Nyadi nyau ka datai di adan, tang bedau datai di adan, iya ngangkatka jari. Iya madahka diri nombor satu. Iya ngelubahka diri belanda. Tang maya iya ki ngelubahka diri belanda, maya iya ki ngangkatka jari madahka diri bulih nombor satu, bisi orang siku ti entunda udi iya ki lalu mecut belanda. Nyau ka datai di adan within split second, orang ki dudi nya tadi ngelih orang ki dulu. Lalu iya ti ngangkatka jari nadai bulih nombor satu. Nyadi tu meh asil. Tu meh utai ti tau ngerusak kitai ketegal penyumbung enggau ati ti enda nemu ngemaruhka diri. Orang ti dudi tau dulu. Orang ti dulu ketegal penyumbung tau dudi. Nyadi dalam Bup Kudus kitai mayuh agi chunto bukai. Siti ari chunto nya pasal Goliath ti alah lebuh belaban enggau David. Nyadi ditemu kitai Goliath tu orang ti besai, orang ti kering. Nyadi iya meda diri empu besai, meda diri empu kering. Iya sumbung lalu ngemelika David, ngemelika bansa Israel. Tang David tu iya nemu diri empu mit. Iya enggau ati ti baruh minta Allah Taala nulung iya. Lalu ketegal nya iya ulih ngalahka Goliath. Nyadi, tu meh utai ti tau nyadi enti kitai sumbung. Enti kitai beguai madahka diri menang lalu ngeninggika diri. Nyadi ku Jesus, Dalam Perintah Allah Taala, semua orang ti ngeninggika diri deka dikemaruhka, lalu semua orang ti ngemaruhka diri deka ditinggika. Nyadi lebuh Jesus nyebut, Barang sapa keran deka nyadi dulu, Enda tau enda nyadi dudi ari semua, lalu nyadi pemela ke semua. Iya bejaku pasal pemesai guna servis. Pemesai guna pengawa ti mela orang bukai. Jesus deka ke kitai nyadi orang ti dulu sereta beguna. Iya nadai nagang kitai ari ngulihka pangkat ti tinggi. Tang pangkat ti tinggi enda tau diulih kitai ngena chara muntang. Iya enda diberi ketegal kitai orang ti dulu tauka ketegal kitai nya orang ti keterubah iya dia. Iya mega enda ulih diulihka kitai ketegal kitai ngasaika kitai patut dia. Ketegal kitai ngasaika we deserve it, I deserve it, ukai baka nya. Nyadi pulai ngagai kompeni, dalam kompeni orang ti nentuka kitai layak, kitai ulih, kitai qualified bulih pangkat nya orang bukai. Iya nya bala shareholder. Bala shareholder mansik lalu nimbang pengulih kitai mangku tempat ti tinggi. Nyadi ba perintah Allah Taala mega bekenya. Orang ti nentu sereta mansik kitai ulih mangku tempat ti tinggi nya Jesus Kristus. Ukai kitai empu ki mansik ti nentuka kitai ulih, orang bukai. Nyadi perintah Allah Taala orang ti nentuka kitai qualified, kitai ulih, nya Tuhan Jesus Kristus. Nyadi siti ari kriteria ti dikena Jesus nentuka kitai ulih mangku pengawa ba perintah iya, iya nya pemaruh ati enggau peneka kitai mela orang. Nyadi kelimpah ari nya, ari epistola ke diungkupka sehari tu, taja kitai nadai macha iya, bisi mega nyebut kriteria ke bukai. Nyadi tu nyengkaum penemu dalam ti datai ari Allah Taala, baka ngembuan ati ti tuchi, ati ti keran mai pemaik, orang ti nelap, orang ti siru, Orang ti penuh enggau pengasih enggau buah ti manah, lalu orang ti enda bepilih mata tauka orang ti pura-pura ngapa. Nyadi dikena Jesus ngajar bala murid iya pasal pemaruh ati, iya lalu ngambi siku anak mit, lalu ngengkahka anak mit nya ba tengah-tengah sida. Nyadi ari Injil ke dibacha kitai tadi, kitai ninga Jesus merap anak mit nya, lalu bejaku ngagai bala murid iya. Ku iya, Barang sapa nerima siku anak mit ti baka tu dalam nama aku, nerima aku. Lalu barang sapa nerima aku, ukai nerima aku, tang nerima Apai ti ngirumka aku. Nyadi Jesus ngena anak mit ngajar bala murid iya. Laban mentaliti mensia maya nya, mentaliti orang Israel maya nya, sida nganggap anak mit nya nadai guna. Sida nganggap anak mit nya baka second class citizen. Tang isu ke baka tu ukai semina nyadi maya Tuhan Jesus kelia. Kemaya hari tu di menua kitai tu mega baka nya. Kitai ngemaruhka anak mit. Kitai nganggap sida iya nadai guna enti dibanding enggau orang tuai besai. Tang kitai ingatka ajar Tuhan Jesus pagi tu. Nembiak Kristus ti baruh ati enda patut nganggap anak mit nya baruh. Laban Jesus deka ke kitai ngembuan pemaruh ati baka anak mit. Kitai mayuh utai ti ulih dipelajarka kitai ari anak mit. Sida iya ukai semina baruh ati. Tang sida iya besai pengarap ba orang ti besai tuai. Tang siti utai ti beguna endar ti ulih dipelajarka kitai ari anak mit. Iya nya sida iya senang diajar. Sida iya sanggup diajar. Nama kebuah? Laban ati sida iya, sida ngembuan a teachable heart. Ati ti senang diajar, senang ninga. Nyadi nya meh pengidup ti dikedekaka Jesus ba kitai. Iya dekaka kitai belajar ari anak mit. Iya dekaka kitai baka anak mit ba mua Apai kitai ti di serega. Iya dekaka kitai baruh ati, bebasaka orang tuai, lalu enda ngeninggika diri sereta sanggup nerima jaku ajar. Lalu semina orang ti ngemaruhka diri baka anak mit deka bisi tempat, deka bisi bagi dalam Perintah Allah Taala. Jesus nadai madahka kitai enda tau bekereja bebendar, lalu bisi pengeran ti kuat ngambika kitai mujur. Utai ti dikenggaika Jesus nya enti pengeran kitai nya ngasuh kitai ngelengkaka servis, ngasuh kitai enda beduli pengawa mela orang bukai. Nya utai ti dikenggaika Jesus. Kitai mensia patut bejimat. Siti ari ciri, siti ari pengidup kitai iya nya tiap iku kitai mensia bisi penyumbung. Bup Kudus madah ngagai kitai enti kitai madahka diri nadai bedosa, kitai tu bula, bula ke diri empu. Lalu enti kitai madahka diri nadai penyumbung, kitai mega ngemulaka diri empu. Lalu penyumbung nya tau mai pengerusak ti besai ngagai kitai enti iya tekelalu nekanka status. Enti iya tekelalu nekanka peninggi kitai, tekelalu nekanka nama kitai. Nyadi nya kebuah kitai mesti bejimat. Nyadi kena aku nyimpul ke pagi tu, Allah Taala deka ke kitai nyadi orang ti baruh ati. Ba mata Allah Taala, orang ti baruh ati nya, nya meh orang ti besai dipeda Iya. Nya meh orang ti tinggi ku Iya. Nya meh orang ti beguna dalam perintah Iya. Nya meh orang ti dikerinduka Allah Taala. Lalu penemu Allah Taala tu bebeda, nyelai, enda sebaka enggau penemu kitai mensia. Ba penemu mensia, orang ti baruh ati nya orang ti alah, orang ti lemi. Tang ba perintah Allah Taala, pemaruh ati nya utai ti besai, utai ti patut diulihka kitai, utai ti patut dipinta kitai ari Allah Taala. Sampi kitai. Apai kami ke di serega, kami beterima kasih pagi tu Apai. Beterima kasih ke Injil ke dibacha kami pagi tu. Terima kasih Apai laban nuan udah ngelalau kami. Ngambika kami enda ngeninggika diri, tang ngembuan ati ti baruh. Ati ti baka ati anak mit. Ati ti enda ngemesaika diri. Ati ti ngasi sereta ati ti keran. Keran deka mela orang. Enggau ati ti sanggup enggau senang diajar. Nya alai apai kami besampi. Kami besampi awakka nuan nempa pengidup kami ngena kuasa Roh Kudus nuan. Ngambika kami ulih neladan pengidup anak nuan. Iya nya Jesus Kristus. Taja pen dia endang Allah Taala ti sebaka enggau nuan, tang iya enda nganggap diri Allah Taala. Iya ngemaruhka diri nyadi kami mensia. Ngambika Iya ulih nyelamatka kami mensia ari dosa. Terima kasih Apai. Terima kasih ke jaku nuan tadi. Puji enggau basa Tuhan kami beri ngagai nuan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Diatu minta kitai semua bediri, kitai ngingatka diri pasal batang pengarap kitai orang Kristian. Kami arapka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai dipeda, enggau semua utai enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sebaka sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya sama sebaka enggau Allah Apai. Iya ulih iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka dara Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontus Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga, iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia. Deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama. Kami arapka Roh Kudus, ti Tuhan, ti meri pengidup. Iya ti datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Duduk. Apin kitai ngagai sampi pinta bisi jaku padah. Sehari tu iya nya Diocesan Mission Sunday lalu semua kitai dipinta ngingatka pengawa mission tu dalam sampi kitai ngambika Eklisia Perintah Tuhan deka ngerembai ngagai mayuh agi orang ngambika mayuh agi nyawa ulih diselamat ari kuasa dosa. Lalu pengawa tu bisi dengkah ba YouTube nyadi kita meda ba skrin dia bisi YouTube site endur kita ulih meda pengawa tu neh. Siti agi iya nya kitai agi mengkang besembiang ngena chara online taja pan pengawa besembiang Udah dikemendarka perintah tang bisi sekat iya. Tang diocese kitai agi bedau ngemendarka pengawa tu laban enti kitai meda statistik uhh kes agi mayuh nyadi kena nyaga pangan diri taja pan kitai keda kering ba immune system tang kitai berundingka menyadi kitai ke uhh lemi ba immune system neh nya ke patut dipeda kitai nya kebuah kitai agi bedau uhh ngasuh besembiang begelumu secara fizikal neh. Uhh kitai mega meri penyinu ati ngagai ruang bilik Madam Elena Yeo. Mister Mangga Anak Tinggi, Madam Vivian Wong enggau Madam Kwan Lilia ti baru udah nadai. Kitai besampi nyerahka ruang bilik sida tu ngagai jari Tuhan ngambika Tuhan semampai bisi enggau sida meri pemaik lalu ngelantangka ati sida lebuh sida ti agi berasai sunyi ti tinggal kaban belayan sida tu neh. Aaa ditu mega ruang bilik Mister Julian Mathew ti udah nadai genap tiga taun enggau mega ruang bilik Mister Nicholas juga anak Linggang mega udah nadai genap tiga taun nyadi sida meri terima kasih ngagai Tuhan ke pengidup seduai tu ti chukup berega ba pengidup sida taja pun sida tu udah pulai ngagai Tuhan eh nyadi nya kebuah sida iya meri terima kasih ngagai Tuhan ke pengidup sida tu. Aaa Siti gi iya nya pemeri nyadi enti kita bisi deka meri pemeri ngagai gerija baik ke nya church fund, ministry fund tauka offertory fund enggau fund ke bukai mega kita tau nganjung ngagai opis gerija tauka kita tau ngena online banking nyadi bisi ba screen kita dia Bisi account number enggau bank nama bank nya neh kita tau ngena online neh. Nyadi utai bukai nadai nyadi diatu kitai ngagai sampi pinta. Sampi kitai. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu. Lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka Dato John Donald Jude, Bishop kami, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di dunya. Tuhan, kami mega nyerahka Sapit Bishop, Nelson Ugas, Dean Ko, Archdeacon George Jo enggau semua paderi kami, Rev. Canon Bradley, Rev. Stephen, Rev. Sika, Rev. Ivo enggau Rev. Michael Pei. Awakka nuan seruran ngiring sereta ngiring ngiri sida ngena penemu dalam kena sida bejalaika pengawa sida ke mulia nuan. Kami mega meri bala bini enggau anak sida ngagai nuan Tuhan, awakka sida mega tau nyadi teladan ti manah ti ulih dichunto orang, intu ibun mega sida ari utai ti tau nganu sida ba tubuh tauka semengat. Kami mega besampika bala subdeacons, lay readers, kaban PCC enggau ketuai ministri ti ba gerija kami, awakka Tau bejalaika tanggung pengawa enggau ati ti ransing, iri sida mega ngena pengelandik enggau penemu ti datai ari nuan. Tuhan ke mata mega ruang bilik sida. Tuhan ulih pengasih nuan, dinga ke sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua kami Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Kami nyerahka Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Governor, Ketua Menteri Sarawak enggau semua ketuai ti megai kuasa ngagai nuan. Iri sida enggau penemu, penau enggau ati ti lurus maya sida merintah menua kami. Kami minta nuan mega meri penemu ngagai semua ahli parlimen ngambika sida ulih sepenemu mutarka utai ti ditapi menua diatu enggau manah. Laban ba satu Peter tiga ayat lapan ke pengujung iya, semua kita enda tau enda segempung dalam roh, siru ke pangan diri, rindu ke pangan diri, nelap enggau pangan diri, sereta baruh ati. Tuhan lebuh kami agi. Ngerami Hari Malaysia, kami minta nuan terus merekat ke menua kami Malaysia. Laban politik ngau ekonomi kami agi apin stabil. Tajak pia asuh semua rakyat Malaysia terus sabar. Berakup lalu berpanggai buat nuan dalam semutai. Nuan nemu Tuhan, dia tu dunia benuang. Tetapi ngau penusah COVID-19. Terima kasih laban mayuh orang udah nerima vaksin yang kawam bala youth ngau nembiak. Hari ti diperhati ngau dipedak kami, vaksin tu udah meri sistem pengenan tubuh kami kering lagi lalu uliah ngelaban penyakit tu. Kebala kami ti udah ditemu positif COVID-19, beri pengeriang ngau terus arap ke kuasa nuan ti uliah ngerai sida. Laban buat Mazmur 103 ayat 3, Ya ngampun semua dosa aku lalu ngerai ke semua penyakit aku. Tuhan uliah pengasih nuan dinga ke semiang kami. Beri berkat nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami serta ngau orang ti dia semak kami. Awak ke kami tak ngereja pangau Kristus dalam pemanah ngau pangan diri, lalu rindu ke pangan diri baka Kristus ti rindu ke kami. Dia tu sekolah baru dekat dibuka buat bulan 10 ah. Kami bersampi awak ke orang ti berkuasa dalam pengawal pelajar oleh nyedia ke SOP ti mana. Lalu minta semua apai indai ngabala nembiak sekolah oleh nitiah ke SOP tu. Kebala anak kami ti udah mujur masuk ngagai IPTA, kami beri terima kasih ngagai nuan Tuhan atas berkat nuan buat sidak ya. Tuhan nuan nyedia ke sidak dalam hati, runding ngau penghidup ruah sidak, ngambil ke sidak oleh fokus buat pelajar sidak. Lalu ndak Allah laban penguji dunia ti tau ngelimpang ke tumpu runding sidak buat pelajar. Tuhan oleh pengasih nuan dinga ke semiang kami kelantang lalu gerai ke sidak ti nat ke penyakit buat tubuh ati ngau ruah. Lebih lagi kami dekat ngingat ke Nelson Sigat, Veronica Pong, beri ke sidak peransang ngau pengadang hati, lebuah ditinggang penusah, lalu beri ke sidak pengaga hati ti datai ri selamat nuan. Berkat mega ubat ngau semua perengka ti dikena ngubat sidak. Tuhan uliah pengasih nuan, dinga ke sembiang kami. Dinga ke kami, lebuah kami ngingat ke sidak ti udah mati, ti arap ke Kristus. Kita ngingat ke bala kaban belayan kita ke udah ninggal. Kita ngingat ke Mr. Mangga Anak Tinggi, Madam Elena Yo, Yap Sui Hian, Madam Vivian, ngau Madam Kwan Lilian. Nitiah kesemaya nuan bak 1 Tesalonika 4 ayat 14. Laban kita arap ke Jesus udah mati. Lalu udah angkat hidup baru. Nya alai oleh Jesus Allah Taala dekat mai ngau ya orang ke udah mati. Nya alai beri pengelantang ngau pengering hati ngagai sidak ti ngulit. Tuhan uliah pengasih nuan dinga ke semiang kami. Sari tu ianya Diocesan Mission Sunday. Kami minta jari nuan ti kudus terus bisik buat pengawak ngerembai ke Injil. Iri yang beri penemu ngah pengerang siang ati ngai semua kaban tu, raban kaban tu. Minta nuan negu ati semua kami ngambil ke oleh nyukung raban tu dengan sampi ngau pemeri. Ya alai anda lati bugulai ngau Saint Faith, patron kami ngau semua orang ketuci. Kami beri diri sampal ngau orang Kristian bukai megak ke dalam pengerindu nuan. Tuhan kami berterima kasih ke Jakub nuan dengan Reverend Stephen. Nuan Tuhan nyebut pasal pemaruh hati. Tuhan berguna amat kami nembiak nuan bisik ngembuan ati ke baruah. Laban maya kami ngembuan ati ke baruah, kami ngasi ke nuan. Kami nitiah ke iring Roh Kudus nuan Tuhan. Lalu apai. Nuan deka nguna ngena tiap-tiap iku kami ke baruh ati. Tuhan ampun kami. Ti nyema selama tu kami bisi ngembuan ati ke tinggi, ngembuan ati ke sumbung. Tuhan, awak ke nengah kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan ajar kami. Wak ke kami baka anak mit Tuhan, ulih nerima ajar Nuan senang diajar lalu ka ngubah pengidup kami nyadi orang ke baruh ati. Kami beterima kasih ke semua berkat Nuan Tuhan Jesus dalam pengidup kami. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal anak Nuan Jesus Kristus ti penebus kami. Amen. Okay, samping adab. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besetia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awak Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Ku Jesus, Dinga nuan. Aku bediri di mua pintu lalu nekung. Enti orang ninga nyawa aku lalu muka pintu, aku deka tama lalu makai enggau iya. Lalu iya deka makai enggau aku. Tuhan Allah Taala, Nuan nyedia mija ke kami, lalu taja kami diatu enda ulih nyambut sakramen Nuan ti kudus. Ulih pengasih Nuan, buka ati kami nerima Anak Nuan ti diberi Nuan ke kami. Jaku Nuan ti nyadi mensia. Laban malam ketungkah iya disangkal, ngambi ruti lalu bedua enggau murid iya, nyebut, Sambut, pakai. Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu nyuaka iya ngagai sida. Ku iya, Irup tu kita semua. Laban tu darah aku, darah penyanggut baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh, kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika taja kami jauh ari pangan diri, kami agi nengah pengarap sama bisi bagi ari penguntung ti datai ari Kristus ti meri tubuh enggau darah Iya. Kami minta semua tu ulih nama Jesus Kristus Juruselamat kami. Amen. Laban penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega, baka nya mega di bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji. Lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama lama iya. Amen. Diatu aku mai bala kitai ke enggau kitai besembiang online ari rumah sama nyebut sampi tu. Terima kasih ke Nuan, Tuhan Jesus Kristus, ke semua pemanah ti udah diberi Nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang Nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima Nuan ngena Sakramen Kudus, aku minta Nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, Pangan enggau Menyadi aku ti besai pengasih. Awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup, Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat, sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan. Ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Pengerindu Tuhan Jesus Kristus mai nuan semak ngagai Iya. Kuasa Tuhan Jesus Kristus ngeringka nuan dalam pengawa Iya. Pengaga Tuhan Jesus Kristus menuhka ati nuan. Lalu berekat ari Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus bisi enggau nuan sereta meruan enggau nuan belama iya. Dalam nama Kristus. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, awakka Roh Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau melaya. Dalam nama Kristus. Amen. Ngagai menyadi dalam Kristus sebedau kitai Pulai ari tempat tu kitai mai siti lagu agi iya nya Jesus Pangan Ku Ti Meruan. Jesus pangan ku ti meruan Amai ku pechaya ke nuan Laban pengerinduan ke aku Penebus dosaku Ari tumu pagi hari Datai ke nyau lemai Ku belagu muji nuan Ninggi nama nuan Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebenai oh Ku belagu Haleluya Jesus mangan aku Enggau gendang ku muji ku muji Enggau bebendai oh ku belagu Haleluya Jesus mangan aku Ku belagu Haleluya Jesus mangan aku Tuhan terima kasih Tuhan ke pagi tu sekali lagi kami nyerah ke sabis tu ngagai jari nuan Tuhan. Sebedau kami pulai ari tempat tu Tuhan ba ke nuan Tuhan. Merekat ke tetiap iku kami apai. Lebih agi ngagai menyadi kami ke bisi enggau kami baka ke pagi tu Tuhan la ke nuan terus merekat ke kami beri kami pengerai pengelantang ke datai ari nuan apai. Terima kasih ke Tuhan sekali agi kami nyerah ke jaku ke ti didinga kami pagi tu Tuhan la kami belajar ngemaruh ke diri Tuhan. Terima kasih apai ke jaku nya apai. Terima kasih Jesus. Kami nyerah sampi tu Tuhan ngagai jari nuan ti kudus. Amen. Okey nangka tu pagi tu.